Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa chigawo cha kumadzulo kuchokera kuja ku area 49 kumene tili ndalandira matelefoni ochuluka. Amalawi ndi okwiya ndi nkhani ya ma ARV. Amalawi ambiri ndi okwiya. Aboma ndikufuna ndingokuwuzirani mayeso. Ngati munali ndi maganizo onena kuti mugulise, muyambe kugulisa ma ARV, ngemu imeneyoyo tabwererani mukakhalenso pasi mukakambirane. Amalawi ndi okwiya. Ndipo matelefoni ndalandira ine ena achita kunena kuti tikammenya dokotala konko. Ena kuti tikammenya dokotala konko. Ena kunena kuti ifeyo nyumba mwathu mutimo anthu 5 timalandira mankhwala amenewo. Nde wina akatiuze zonena kuti tizipereka 10,000. Tiganize za zopeza ndrama 50,000 yokagula mankhwala. Nde tikaganizeso tikapeze kumene kuli ndrama yoti tikagule chokudya. Amalawi ndi okwiya. Aboma ndikuti ndikufuna ndikuwuzireni mayeso ino akunduna wa zaumoyo, mukangoyerekeza kukhazikisa programu imeneyi, mukangogwirizana ndikuchita pasi kuti muzigulisa ma ARV. Zimene muti muzonezo ndi zanu, zimene zozo zikhale zanu. Musanene kuti sitinakuwuzeni. Ndikukuwuzirani mayeso, anthu ndi okwiya ku Malawi. Ndipo anthu athokoza Comrade Ntanywa, tufuna tithokoze chifukwa cha programu yanu ya nkhanga zaona. Ife timadabu ati kuti tikungobwezedwa ku chipatala, sitikuziwa kuti kodi cholinga chawo ndi chani. Ndi aboma ndikuti makobiri mwaba koma mukakomedwa kwambiri boma alimukhoza kulisira panjira. This is Comrade Ntanywa, Parimpopo FM chigawo cha kumadzulo. Amalawi ndi nkhani 3 4 5 6 7 8 zimene tufuna tigawane chigawo cha kumadzulo kuno. Ala Comrade Ntanywa, kanyimbo kaja mati 10 around we want to see your figure. Pepani mutakamenyaso pamene paja taonatu mafiga tu ndipo tasiyanisa mafiga. Inu ntopola inu tamsiyani Jesse Kabwirayo. Anakula kwirani chani Jesse Kabwira. Inu zonena kuti amane napita mtalika kuti ndokalamba simaziziwa. Amane napita mtalika kuti ndokalamba kuiwala za maonekedwa iyeyo. Kamuyanga mazulano ndiyambe ndikunena kuti muli bwanji Inspector Kalambo Pazomba Prison. Inspector Kalambo Pazomba Prison. Amene Kalambo akwalanda akaidi mapanzi Freddy mukuti zomwe zicha muti ka Firozi kamuti fiso chani. Inspector amene Kalambo akumalanda akaidi mapanzi mafirozi ndikuzitenga zonsezo ndikumapita nazo kunyumba kwawo ndikumakagwirisira ntchito pena kuzitenga ndikumakazigulisaso. Chifukwa chani akulu andende mwafika pamene papa? Kodi munthu ukakhala kundende kuja ndiweso munthu mmene alili wina aliyense. Titenge mavuto amene ampangisa munthu uja kumbweresa kumeneko. Ndende muja mmakhala anthu ongonamiziridwa, ena analakwa, komanso kulakwa kuja ena anachita kulakwisidwa. Sikuti iwo amafuna kulakwa
kulakwa ya koma anachita kulakwisidwa. Chifukwa chani tikupanga zimenezi? Ena akabwera ndi thandizo kuzathandiza anthu aja, enanso tikufunanso tizipezerapo mwayi ndikuma alanda anthu aja. Ayi, tiyeni azikuluakulu andende m'madera osiyana, kandi pa ndende yakudowa kandi pa ndende yakudedza, tatiyeni tikhale anthu aja achikondi, tizakonda anthu amene tili nawo mndendemo. Kumbukirani mawa ndi mkucha atu azatuluka anthu amene wawo. Kodi akatuluka mndendemo azationa bwanji ifeyo? Tizikumbukira zinthu zimenezi. Choyambirira Amalawi wina aliyense azikhala ndi umunthu osamayiwala chimene iweyo uli. Tikakhala kuti pamwamba tili ndi chuma, tisayiwale kumene tikuchokera. Kuvutika kumene tavutika, enanso asavutike nako. President wa dziko lino anakhala pansi ndi azikuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party ndi kukambirana komanso ndi maloya majaji nkhani ya Norman Chisale. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Norman Chisale chigamulo chawo chapangidwa kale. No matter what, Norman Chisale apite ku koti kukayankhula gawo lawo, komano agwirizana kale zonena kuti Norman Chisale amange. Nkhani imene akuamangira Norman Chisale ndi nkhani ya certificate. Ndiye tikufuna tiyankhule chonchi kuti IMCP pamene mukuamanga Norman Chisale 4 years imprisonment, izizi zatipeza kuchokeranso kwa majaji ano. Pamene mukuamanga Norman Chisale 4 years imprisonment, mukhalenso mukukonzeka kunena kuti boma limene likubweralo lizathananso ndi Valentino Phiri amenenso nawonso analowa ku ame pogwiritsa ntchito notification ya munthu wina, iwonso alibenso certificate. Nde game yake pamene paizakhala ngati ili 50-50. Nde pamene opereka chigamulo mukukapereka zigamulo zanu, mukhalenso mukukumbukira kunena kuti wanu Valentino Phiri nayenso anayamba kukagwira ntchito ku Malawi Army ndi notification ya fake. Pali Mpompo FM tikupasirani zina limene anagwiritsa ntchito la certificate ya notification imene anagwiritsa ntchito komanda. Tikupasirani muzidziwa kuti pamene mukupita kukasuma muziwe kuti mukuzisumiranso nokha. Nde IMCP agwirizana zomanga Norman Chisale 4 years imprisonment ndi cholinga chawo akuti akufuna kuthana ndi Peter Mutharika, komanso agwirizana zonena kuti akufuna abwere ndi bilu ya age limit. Bilu imeneja akubwera nayo ya age limit chifukwa aesa kupanga izi kukanika. Nde akangokanika pomanga Chisale afunanso azibwera ndi age limit. Nde ndikuti pamene mukubwera ndi nkhani zanu zonse mukumbukireso Amanebo. Ndikhala ndikubwera ku Manebo konko nditenga ma documentation onse munthu amene anagwiritsa ntchito Phiri notification yawo kunawonso kukayambiranso ntchito ku Army. Nde magemo yake akhalaja a 50-50. This is Comrade Tanywa pa Mpompo FM. Utenga
ndikufuna upite kwa makomishona onse, makomishona amene mukuzayendesa chisankho, chifukwa makomishona ena kuchoka ku DPP, ena kuchoka ku UTM, makomishona ena kuchoka ku Afodi, makomishona ena ndi MCP, makomishona ena ndi Aspani, zina ndi zina zimene amalawi tikuziziwa. MCP yapanga strategy yonena kuti makomishona amene akufuna kukayang'anira chisankho afuna kuafumbatisa ndalama, ndicho linga chonena kuti azasayinire kunena kuti Lazarus Chakwera ndi amene awina zisankho. Nde utenga ukupita kwa makomishona nonse, ngati chisankho chisasokonekere ndinu makomishona, ngati pasapezekeza chinyengo ndinu makomishona. Pakufunika musamale kwambiri, chifukwa Malawi panopa watopa. Sitikufuna tizamve kunena kuti nyumba ya akomishona akuti anthu akayasa. Zimenezo sitikufuna zichitike mu dziko la Malawi. Nyumba ya akomishona akuti kapena business ya akomishona akuti yapangidwa zakuti ife zimenezo sitikuzifuna. Panopa chisankhochi makomishona chili m'manja mwanu, nde makomishona pakufunika musamale. MCP yaika ndrama pa tebulo kunena kuti ipereke kwa makomishona nonse. Ino makomishona Afodi khalani osamala, amalawi tsogolo la Malawi lili m'manja mwa inu makomishona. Amalawi akuthyolo, amalawi akunsanje amene sitinadziwe zimene zinachitika m'madera ena dzulo, ndati ndikuziwiseni kunena kuti kulilongwe dzulo anthu anatenga mtembo kukawika ku area 3 ku police station. Chimene chinachitika ndichonena kuti munthu anagwa kumsika wa kulilongwe ndipo anatisiya. Nde mwanthawi zonse pamafunika pamene achipatala kubwera apolisiso amayenerekaso akhale malo omweyo. Nde anthu akumsika kulilongwe anayesa kuimbira apolisi matelefoni kunena kuti kuno kwachitika zakuti, koma anthu aja sanafune kupita apolisi aja. Kumapeto kwake chimene chachitika ndichonena kuti anthu amusika anangopanga chiganizo kuti tiye ntingotenga mtembowu, tiye ntingotenga malirowa tikasiye ku polisi, iwo apolisi aona kuti apanga nawo bwanji. Izi ndi zimene zinachitika, komatu ndiye kunali kuthawa apolisi, kuthawa mtembo apolisi, zonena kuti munthu iwa mwalira. Nkhani yomvesa chisoni, bungwe lina la ku America linapereka ndalama kuchipatala cha Kuzomba 11 million US dollars, 11 million US dollars kuchipatala cha Kuzomba kuti agwirisire ntchito. Amalawi ndizomvesa chisoni, ndalama zonse zitikuzitchulazi azikuluakulu achipatala cha Zomba azigawana ndi accountant. Pali accountant amene amagwira ntchito pa chipatala cha Zomba amene wasamusidwa kupita ku Blantyre kukagwira ntchito ku PVHO. Accountant ameneyi anachita kukasakidwa chifukwa chonena kuti signature yake ikadalibe mu system. Chifukwa chonena kuti signature yake ikadalibe mu system, akuluakulu apa chipatala cha Zomba anamusatira munthuyi ku Blantyre kumene anakampasa mapepala ndikusayina ndikukapanga withdraw ndrama yokwana 11 million US dollars. Mapeto ake ndrama yonseyi agawana anthu ogwira ntchito pa chipatala cha Kuzomba. Lero nkumadandaula kunena kuti muzipatala mwathu mulibe mankhwala.
chifukwa cha anthu adyera, ndipo ndrama imene US 11 million US dollars yagawanidwa ndi mabwana komanso accountant amene anachita kukamsatira ku Blantyre. Kumusiya accountant wasopano amene wabwera pamalopo. Accountant ameneyi dzina lake ndi Chakatha. Achakatha makobiri athu tikuwafuna muuzanenso ndi ogwira ntchito mabwana anu pa Zomba, munene kuti Comrade Mtanyiwa akuti Amalawi akufuna ndrama zawo za pa chipatala pa Zomba. Achakatha tikakugwirani kumene muliko ku Blantyre yako, tikutengani tikupitisani ku Zomba ndi mabwana anu ku Zombako, mutuze ife anthu aku Zomba kunena kuti makobiri athu ali kuti ku Zomba. Posachedwa pompa tiyitanisa ma demonstration amene tipite ku chipatala kunena kuti bwana wa chipatala cha pa Zomba atuuze kumene wapitisa 11 million US dollars ndi anthu ake. Zopusa siti kufuna anthu akuvutika ku Zomba, wina ndikukatenga ndramayi ne anthu aku Zomba tiyitanisa ma demonstration aino anthu aku Zomba tipite ku chipatala, wamkulu wa pa chipatala wa ku Zomba atuuze kunena kuti 11 million US dollars yapita kuti, ndipo ameneyi ndi amene akantenga accountant Chakatha atuuze kumene kwapita ndrama zathu. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ali Comrade Mtanyiwa kodi nanga ya God of Honor ikodi chikuchitika ndi chani Amalawi? God of Honor yayamba kuchitikira ku State House ndi njira imodzi yonena kuti aboma akufuna azitibera makobiri athu. Turn round my baby, I want to see your figure. Alinde mafiga utaona ditu akusiyana kafiga kena kukolowa nkati. Ndia Malawi tikunena kuti aboma cholinga chawo chimene akupangira God of Honor ku State House akufuna azinyamula ndrama mziko mwathu mwaka chete chifukwa akamaliza God of Honor yawoyo azingonyamuka kupita kukangokwera ndege omwewo makobiri athu azikhala akuchoka. Komanso china ndi chifukwa chonena kuti manyasi nkhani yakhala ikuchitika ku State House ya Zigololo pano pa president akuchita manyasi kuti ayendeso pakati pa gulu, ndipo amati akamayenda kupita ku airport anthu angu awoza, ndipo ufuna zonse zija kuti zikhale ngati kuti zachoka. Nchifukwa chake aganiza zopanga God of Honor kumayipangira ku nyumba. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa.
Amalawi lachiwiri limene lapitali kwabwera alendo lachiwiri limene langopitali talandira alendonso kuchoka ku Ghana ineyo ndimapita ku Lumbadzi ndikupita ku Lumbadzi ndinakumana ndi magalimoto a Malawi Defense Force nakumana ndi magalimoto a Defense Force koma chimene chinandidabwisa ndichonena kuti magalimoto anachuluka ndinapanga abezonena kuti ineyo ndipange kafukufuku ndidziwe kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani nda Malawi ndifuna ndikudziwiseni kunena kuti kwabwera anthu 11 amene achoka ku Ghana ndipo anthuwa analandiridwa ndi asilikali ndipo anatengedwa kuchoka ku airport ndikupita ku Kobe Barracks ku Lilongwe Kamuzu Barracks ku Lilongwe atachoka kumeneku anapita ku State House. Anthu amene wawa achoka ku Ghana cholinga chawo chimene abwerera akuzayika ma gadgets matawa kumbukirani kunena kuti kwabwera mashini atsopano amene akutchedwa kunena kuti Hashcom ndipo wamkulu wa kampani imeneyi ya Hashcom amene dzina lake ndi Haridu Musa nda amene wabwera ndi anthu 11 iwa kuti azayike ma gadgets. Amalawi musanamizidwe kunena kuti mashina amenewa akufuna azipanga spy anthu. Ino opposition chenjerani. MCP yakwirizana kunena kuti chifukwa chonoti Malawi wina aliyense sakufuna system ya smartmatic iwowa afuna avomereze kunena kuti abasi tasiya za system ya smartmatic. Ndiyeno system imene akufuna kugwirisa iwo ndi ya Hashcom imene cholinga cha magadgets amene akufuna kuikawa amaonjezera mafiga azizasintha mafiga ngati mafiga aja ndi 220 figa ija izakhala 570 nde akufuna kuika system imeneyi kupyolera ku Hashcom ndipo ndikuti wamkulu wa kampani imeneyi Haridu Musa ndamene wabwera ndi squad 11 imeneyi ameneyi akuchoka ku kampani ya group ija imene machedwa Bahamas Group. Mwini wake wa kampani imene ya Hashcom tikuti ndi Haridu Musa ndipo akuenda limozi ndi TNM, Airtel komanso Telecom. Mwina anthu ena mwadabwa pamango chitanofu kuti paikidwaso tawa imene ija akuikaso ma gadgets onena kuti azizabera chisankho. Ndifuna ndikuuzeni inu azipani zotsutsa musalole kunena kuti mudziko la Malawi muikidwe mashini ena aliwonse. Mashini amene wangati akufuna kuti aikidwe timalizeka izisankho zathuzi ndeti zizabweresa zimashini zimene zizi chifukwa mashini a Hashcom mbali ina amachita spy koma mbali ina amagwiritsidwa ntchito ngati mashini amenenso obera chisankho ndi mashini amene akhala akugwiritsidwa ntchito ku Ghana ndi cholinga chonoti azibera chisankho. Zisankho zonse zakhala zikuchitika ku Ghana mashini amene amagwiritsa ntchito ndi amenewa. Mashini ena aja anthu atatulukira ndi anabwera ndi mashini amenewa oti anthu aku Israeli analephera kuchita operate mashiniwa ndi atalephera kupanga operate anaitana aini yake akampaniwo ndi abwera akhala ku Malawi apasidwa ntchito yonena kuti in 2 weeks time akhale atamaliza kuika ma gadgets. Ino anthu akumuzi mukaona anthu akubwera kumakwera mmatawa tafusani bwinobwino tayakanisisani bwinobwino kuti akufuna kupanga chani. Ndenkhani ndionena kuti kwabwera alendo 11 amene wawa
ndi amene akuyika magadgets m'matawa ndi cholinga chonena kuti zizaonjezera mafiga chisankho chimene chichitike mu dziko la Malawi. Sitikufuna mashini ena aliwonse, tikufuna ife manyo timalize zisankho, wawina ndi ndani, waluza ndi ndani. Nde azipani zotsutsa pakuyenereka kuti musamalise kwambiri, kwabwera anthu 11 amene akufuna kuyika magadgets m'matawa chifukwa system ya smartmatic ija ikuoneka kuti imene ija sigwira. Nde abwera ndi system ya Hashcom ndi cholinga chonoti atipusisa Malawi kunena kuti tikufuna tizipanga spy anthu, pamene si nkhani yopanga spy koma mashina aja gawo lina amagwiraso ntchito kubera chisankho. This is already Taiwa on Limpopo FM. Amalawi tikumananso chikhawo chakumamawa kumene ndikupasireni nkhani ya Samia. Mawa ndikupasirani nkhani ya Samia komanso nkhani ya ku barracks ya Makasinja. Ena amaona ngati ndaiwala sinaiwale, ngati mmaona ngati kuti comrade Taiwa wawiwala ya Makasinja. Ndikufuna ndibwere timakasinja timene tagulidwato tating'ono koma Malawi kuti mumve mtengo wakewo. Nde ndikuti ndikubwera ndi nkhani ya Makasinja mawa mama pa Limpopo FM, komanso ndikubwera ndi nkhani ya Samia ja. Komanso mawa ndibwera ndi malangizo kuzipani zonse zotsutsa. Ndikubwera ndi malangizo kuzipani zonse zotsutsa, whether you take it or you want to take it. Koma ine ndikubwera kuti ndikuwuzeni kunena kuti Amalawi chimene iwo akufuna, Amalawi osati ine, mundimve bwinobwino, ndikuti Amalawi osati ineyo. Chifukwa m'madera amutu tilimo madera osiyanasiyana. Ndengati ine ndikuchoka ku Tcholo, wina kuchoka ku Mwanza, ndewa ku Mwanza uja akunduza zinthu, ndimve zimene akunena wa ku Mwanza uja, osati chifukwa chonena kuti ine ndikuchokera ku region nde ndigwirise ntchito mphamvu za ku region, koma ndigwirise ntchito zimene akufuna anthu athu m'madera athu. This is Comrade Taiwa on Limpopo FM. Ndikateranso I'm feeling happy, titaona mafiga. I'm feeling happy chifukwa taona mafiga enawo kongota nthawi. Ndikuti tikuzipaniko mukamasanga kuti awawa akhala wankulu amainyi muchipani tamusangani nzimayi onena kuti akayima apo anthu azimuloza ndi chala.